Kito kan nutup ni. Lagi pasang lampu itu. Bantuin kek apa juga nih, Pak? Kau ngantar itu, aku masang lampu, Kak. Belum, belum ini selesai.